Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati Allah, kali ini LH Channel akan menyajikan sebuah kisah yang berjudul Pengangkatan Muhammad SAW menjadi seorang Rasul. Ketika Allah berkehendak untuk menurunkan rahmat kepada para hambanya, serta memberikan kemuliaan dengan mengutusnya kepada semesta alam, maka dia pun menumbuhkan kecintaan pada diri hamba tersebut untuk berkholwat atau menyendiri. Beliau menyendiri di Gua Hira, seperti yang biasa dilakukan ahli ibadah pada masa itu. Sebagaimana pula yang diceritakan oleh Abu Thalib dalam kumpulan syairnya yang populer, yang berakhiran huruf lam. Wa thawri wa man arsa fabiram makanahu waraqil libirrim fi hira'i wa nazili. Demi pemilik gunung Sur, ada sebagian orang yang teguh menjadikan gunung Sabir sebagai tempatnya. Begitu juga ada yang mendaki gunung Hira untuk beribadah atau mencari kebaikan atau hanya sekedar menyinggahinya. Lalu malaikat Jibril itu mendatanginya secara tiba-tiba, yaitu saat Rasulullah sedang berada di Gua Hira pada bulan Ramadan. Ketika itu beliau berusia 40 tahun. Malaikat Jibril menghampiri beliau dan berseru, "Bacalah." Beliau menjawab, "Saya tidak bisa membaca." Malaikat itu mendekap Nabi sehingga membuatnya sesak, baru kemudian melepaskannya. Malaikat itu kembali memerintahkan, "Bacalah." Beliau tetap menjawab, "Saya tidak bisa membaca." Demikianlah kejadian itu berulang sampai 3 kali. Akhirnya malaikat itu berkata, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Bacalah dengan menyebut nama Rabb-mu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dengan segumpal darah. Bacalah, dan Rabb-mu lah yang paling pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaran pena. Dia mengajarkan kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Rasulullah SAW pun pulang dalam keadaan menggigil sekujur tubuhnya. Beliau menceritakan peristiwa itu kepada Khadijah. Beliau berkata, "Saya takut ada yang tidak beres pada pikiran saya." Namun Khadijah meneguhkan beliau dan menenangkannya sambil berkata, "Tenang, demi Allah, Allah tidak akan menghinakanmu selama-lamanya. Sebab engkau terus-menerus menyambung tali silaturahim, selalu berkata jujur, senantiasa menunaikan amanah, dan suka menolong orang-orang yang sedang kesusahan." Khadijah menyebutkan beberapa perilaku baik yang lain untuk menunjukkan kepercayaannya kepada beliau, untuk memantapkan hati beliau dan untuk menolong beliau dalam menegakkan kebenaran. Khadijah adalah orang pertama yang membenarkan risalah beliau. Semoga Allah meridhoinya dan memuliakan kedudukannya.